J'étais encore jeune et immature, mais j'avais compris déjà à 10 ans que la vie c'était toute une aventure dont personne ne revenait vivant. Je me disais qu'il devait bien exister une façon de vivre éternellement. J'allais tout faire pour la trouver, quitte à mourir en essayant. Donc à 20 ans, je prenais la route en quête de la connaissance. C'est la seule qui sait vraiment tout sur les secrets de l'existence. Bien sûr, on a tenté de m'empêcher de partir. Tout le village était rassemblé. Ma mère pleurait comme une martyre. Mais ma décision était prise et mon baluchon était fait. Anyway, la vie peut juste être grise quand la mort est au bout du trajet. J'ai vite trouvé sur mon chemin celle qu'on appelle la destinée. Pendant que je cachais dans ma main le fruit du hasard entamé, elle m'a dit: tu te détournes de ta route, des belles choses que je t'ai semées. Il est encore temps de les cueillir toutes. Prends ma main, je vais t'y ramener. J'ai gentiment décliné l'offre en glissant le hasard dans ma poche. À quoi bon suivre son destin si la mort t'atteint à la fin? Plus loin, je suis tombé sur l'amour. J'ai failli me prendre dans ses filets. Mon cœur battait comme le tambour des soldats qui reviennent jamais. Elle m'a dit: prends donc ma main, j'irai mettre ma robe la plus blanche. On se mariera dans un jardin, notre vie sera belle comme des vacances. J'ai gentiment décliné l'offre, le rouge me montait toujours. Mourir doit être encore plus tough quand t'es amoureux fou. Encore plus loin sur mon parcours, je suis tombé sur le bonheur. Sa voix, je m'en souviendrai toujours. Était si belle qu'elle faisait peur. Il m'a dit: je ne sais pas ce que tu cherches, mais sache que tu le cherches pour rien. Puisque la seule vraie richesse, c'est le bonheur, et là tu me tiens. J'ai gentiment décliné l'offre, cette fois en hésitant un peu. Déjà, la dépendance était rough, le bonheur me rendait heureux. Tellement d'années sont passées avant que je trouve ce que je cherchais. Je t'ai rendu vieux et fatigué, mais la connaissance était tout près. J'ai même pas eu le temps de parler, puisque la connaissance c'est tout. Elle m'a dit: t'es passé à côté de tout ce qui compte, espèce de fou. T'aurais pu profiter de la vie, collectionner le moment présent. Tout ce temps je t'ai suivi, toi tu regardais juste par en avant. Et comme t'as tout perdu, ben je vais te le dire ce que tu cherches. Et quand t'auras tendu, bah, je te présenterai la tristesse. Sache que la mort, c'est plein de vie, et qu'après tout se poursuit. Que pour vivre éternellement, il suffit de mourir juste avant. Je poserai mes valises quand j'aurai vu assez de choses.
compris qu'est-ce que je lis dans mes livres. Et mille fois mieux en vrai qu'en prose. Un jour je conduirai ma fille à son tout premier jour d'école. Dans toutes ces larmes que je gaspille, y a celle qui coule et qui me recolle. Un jour je boirai comme un marin, juste pour voir ce qu'il y a au large. Quand je serai allé assez loin, je te dirai ce que comptent mes tatouages. Un jour le jour deviendra nuit, et la nuit durera un temps. Mais quand les étoiles brillent, c'est qu'elles nous suivent. Perdons-nous encore un moment. Je ne suis que moi, et je suis si loin sur la route. Mais même d'ici, j'entends vos voix qui me disent d'aller où le vent souffle. On est là, on a un pont. Vite, je suis en traverse de chenille. Avez-vous hâte d'avoir la cabane? La fameuse cabane dans la forêt. Oui. Qu'est-ce que tu dis, Naomi? Oui, la peinture, elle est belle. C'est la toilette. Ouais. Non, ça pue. Il faut mettre une bûche pour pas que les animaux ouvrent la porte. Ok? On a oublié d'amener notre tondeuse. On y va? On y va! Et ça, c'est notre chalet pour cette nuit. Ça va où, ton ami? Où qu'on dort? Sur les lits. Hey, c'est cool là! Oui, oui. Mais c'est gars, mets ça sur la table. Allez-y! Un côté gars, un côté fille. Oui. Ok, je vais descendre là. Ça sonne en mis. Vas-y. C'est cool. Tombe pas, Naomi. L'ambulance est loin. Vas-y, monte jusqu'en haut. Vas-y. Ben oui. Monte encore. Monte encore d'une marche. Encore, vas-y. Ok, vas-y là. Un petit peu.
encore là? Oui. Ok, c'est bon. Ouais. On va faire un feu ce soir? Oui. Hey, on peut même faire feu au début. Ouais, on est revenu. La cabane, es-tu belle? Oui. Et comment elle s'appelle la cabane, Naomi? Le Lito. Lito. Ouais, c'est le nom de la cabane. Pourquoi? Allez, Bianca! Éta! Mais oui, on a un chaloupe! Je pense pas. Non, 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 on n'a pas de veste là. Une grenouille. Ben écoute, on va pouvoir aller se baigner, je pense, hein? Non. Non, tout le monde va se baigner parce qu'on a tellement transpiré qu'on est sale. Ok, je m'en viens. Merci de nous avoir amené au camping. Personne ne t'a fait excepté moi. Oui, c'est une très bonne idée. Merci beaucoup. Allez, Naomi. Oh, t'es contente? Vous êtes content, tout le monde? On est mouillé. Puis dans la même suite. Pas le choix, faut peut-être t'étais pour. Papa, Naomi, elle fait. Oh non! La seule issue est contaminée, on fait quoi? Non, t'as pas la vue, c'est quand Naomi elle dit, Moi j'ai déjà fini! Oh, c'est froid! J'ai des petits courants chauds, j'ai des petits courants froids! Moi, c'est pas. Une grosse, c'est pas grave! Et t'as là? Toi, t'as une jolie verte! Même si tu détestes ça, tu vas quand même y aller! Puis là, le truc pour les mouches, là, gardez l'eau au cou, comme ça vous faites moins piquer. Sérieux? Oui, ben oui. Arrête! On s'en fout, pense à rien, fais rien qu'elle est dans l'eau, pense qu'elle est dans une piscine, c'est tout. Non! Viens-t'en! Arrête! Je compte jusqu'à 10. 1, 2, 3, 4. C'est parfait. C'est bien. Et ici, donne la main. Non, tu en viens ici, là. Ok. T'es plaisant. On revient? Attends, mes lunettes. Bouge ton nez, on y va. On s'en va, là. On t'a revenu pour aller. Vas-y. Quoi? Non! Ah non, c'est pas drôle! Okay. Ok, on y va? Moi je sors! Ok, lâchez-moi!
on va sortir de l'eau. Je pense pas. Allez, dans lui, danse. Tape dans les mains. Avant ça, à la voiture. Je t'entends, je suis bien.